Hah? Ya udah, duluan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat-sehat selalu dan semakin banyak rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Kali ini gue lagi berada di kota Serang. Bukan kota sih ya, tapi udah masuk ke Kabupaten Serang. Kali ini gue pulang kopdar, sekalian mau Viurson ya. Gue belum sempat aja mau Viurson knalpot dari Big Noni ini, dan sekarang kesempatannya karena udah malam juga sih ya, udah hampir setengah 2. 1.30, jam 1:34 udah setengah 2. Sekarang kan sepi nih, enak buat Viurson. Ini teman gue nih, kalian subscribe juga channel dia ya. Kalian juga subscribe channelnya dia nih, Ucup MP, Ucup Alvlog. sorry. Sama vlogger Rangkas Bitung juga, Ucup Alvlog nama ininya, nama akun YouTube-nya. Puas banget gua jalan kayak gini nih, jarang-jarang. Ini knalpotnya nembak-nembak karena pilot jet main jetnya masih ukuran standar ya. Sedangkan knalpotnya ini knalpot megapod, jadi dia itu terlalu pas. Jadi pilot jetnya kurang gede, kekecilan. Jadi ininya terlalu irit, bensinnya mas, kurang boros. Kan nembak-nembak nih. Tuh, kan nembak-nembak ya. Gue sekarang udah masuk RNB Cilegon ya. RNB Chapter Banten. Gue sekarang udah masuk RNB Chapter Banten. Jadi paling malam minggu ya gini ya, pulang kampus gitu. Dan gue juga sih kegiatan di kampus juga tinggal nyusun skripsi ya, karena gue juga udah semester 8 sekarang. Tinggal nyusun skripsi, tinggal diberesin. Paling malam minggu setelah bimbingan langsung kopdar ke Serang. Enak nih, cuma jarang-jarang. Tadi gue nggak ngevlog karena belum sempet, masih rame gue, jadi gue males buat ngevlog karena rame banget. Seriusan, malam ini rame banget karena mungkin akan menjelang bulan suci Ramadan ya. Jadi banyak teman-teman juga, mungkin banyak orang-orang yang untuk memuaskan gue gitu. Sekali lagi, ini temen gue nih, dia sebetulnya juga vlogger juga, cuman kebetulan di hari ini nggak nge-vlog katanya. Nama vlognya itu Ucup Alvlog ya, di subscribe juga guys. Sekarang kita mau ke Baros, pulang mau ke Secret. Banyak lampu merahnya.
Udah macet gigi. Sekarang kita mau pulang ke Paros, mau pulang ke Secret RNB chapter Banten. Kunci secret kita di sana ya guys ya. Ini mau istirahat, sekarang udah jam setengah 2 lewat. Udah waktunya tidur, bukan waktunya keluyuran. Kali ini sih gue mau pure sound doang ya, karena penasaran banget sama knalpotnya. Kebetulan ini gue juga baru pasang knalpot ini dari Big Noni ya guys ya, knalpot yang megaphone. Jadi memang lumayan berisik banget nih suara knalpot. Rekomendasi juga sih ya buat teman-teman yang suka knalpot yang bacot-bacot, yang gahar-gahar. Kalian bisa beli dari Big Noni, SC Project, Austin Racing, Proliner. Kalau dari Big Noni lebih gede lubangnya, dia lebih gede lah dibanding SC Project, Austin Racing, Proliner. Dia lebih gede banget. Mungkin teman-teman juga bisa lihat lah ya di YouTube dari Big Noni itu seperti apa. Cuman untuk suaranya ini ada di motor gua ya guys ya. Seperti tadi sih seru juga sih ya kopdar NR juga tadi seru banget, banyakan seriusan sampai macet jalanan. Segini kali ya bunyi kerasnya dari Big Noni. Menurut gue sih enak, nggak terlalu gahar juga sih ya. Tapi jangan salah, kalau udah masuk perkampungan, kalau udah masuk gang nih, aduh knalpot mengganggu tetangga banget. Pandeglang lurus, Sindang Sari belok kanan. Kita arah ke Pandeglang ya guys ya. Kita arah ke Pandeglang yang lurus. Gue jam segini tuh udah sepi gitu, makanya gue pengen pure sound ya kan. Ya, masih ada aja ya gitu yang keluyuran selain gua. Jam segini juga masih rame. Masuk. Mobilnya terlalu tengah. Macet banget. Kalau udah nyampe rumah udah kayak yang budek nih. Kuping juga nggak punya nggak kedengeran apa-apa. Kedengung aja.
saking bacotnya dia knalpot, saking gaharnya ini knalpot. Kita belok kanan guys, kita udah nyampe guys, kita belok kanan. Oke, bentar lagi juga nyampe, kita nyampe Secret. Salam kenal dari gua Riyandi, dari chapter Banten. Salam kenal buat rider RMB di seluruh Indonesia. Semoga RMB semakin kompak dan semakin solid. Oke, karena bentar lagi juga ini mau nyampe, mungkin Pearson kali ini cukup sedikit kurang puas ya. Rute juga cuma sebentar. Mungkin video kali ini cukup sampai di sini dulu kali ya. Karena bentar juga kita nyampe. Oke, see you the next video. Jangan lupa tonton video-video yang lainnya. See you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Alhamdulillah kita nyampe guys.